Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 7 tarík Julai 2024. Aijjar hóbor loi aiccí. Bái, onórar bái Muhammad Chouhan. Foila cúru sai aijjar Mukkor TV Rohingyar hóboror surki. Maundu townot Mog bagir hámela, Rohingyar ferecani. ICC r toiyari Rohingyar bisaroré faibar. Myanmar Arakan State Maundu Butidongot Rohingyar biyaramor ferecani. Maundu townor Cuezat aziya abar maramari, Rohingyar ferecani. Aijjar hóboror kúlasa. 5 tarík Julai 2024ot dinor 12ta baijjé thaimot Maundu townor foccím saidor Meyuma wardot asé dé Rohingyar farat Mog bagi ye dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ar drone loi hámela gorónor zoriya eggúa Rohingya cóhid óiye buli hoi Maundu tin riport zanaiyé. Ar Rohingya asé dé farat Mog bagi ye larái bána ektiyar gorí dhoóñr dhoóñr drone hámela ar dhoóñr dhoóñr hás hátiyar maranor zoriya becá-becí Rohingyar jan ókkol hári zargói dé yíanolla becá-becí Maundu mare asé dé Rohingya ferecanit asé. Aró becá-becí Rohingya gór sára ói zargói dé yían Maundu tin Mukkor TV mare riport zanaiyé. Yían óilde Maundur riport. Myanmar Arakan State or bútore 2017ot Bormar Military Council or dhayor torfóttun koum dórmo forók gorí Bangladecót 7 lakóttunoré bicí Rohingya fori asé dé iínor bisaroré gorí zaibolla Gambiyar hókumotor torfóttun ICC, International Court of Justice ot bisaroré fafán foijjonto Rohingyar fúañti tákibo buli hoi Gambiyar torfóttun adalotor torfóttun riport bair goijjé. Aró Gambiyar torfóttun riport bair goijjé dé yíanot anctowán dec Gambiyar fúañti sáñt di faribó buli hoi adalotor torfóttun riport fúnaiyé. Yían óilde Gambiyar riport. Myanmar Arakan State or bútore Maundu Butidongot larái ónor zoriya lak lak Rohingya besáhara óiye dé iínor biyaram ucút ónor zoriya samor biyaram, diarrhea ar sáf faní hái nofaronor zoriya becá-becí Rohingya mara giyé. Híndilla ucúk iínor zoriya 70 zon háñse-háñse Rohingya mara giyé. Aró becá-becí serious óiye. Aró becá-becí thaimor uore dabai há foré dé híndilla maincé dabai hái nofaronor zoriya becá-becí Rohingya duk tokolif ókkol fadde yían Maundu Butidongottún Mukkor TV mare riport zanaiyé. Yían óilde Maundu Butidong riport. Aijja 6 tarík Julai 2024 dinor 12:30ta baijjé dé thaimot Maundu Cuezat Bormar zalem military ar Mog bagir maramarit dhoóñr dhoóñr hás hátiyar estemal gorónor zoriya eggúa Rohingya zohóm óiye buli hoi Maunduttú riport zanaiyé. Ze eggúa Rohingya zohóm óiye híbar nam Muhammad Yunus, ar híba zohóm ówar fore Maundu hospitalot bótti goijjé dé thaimot hospitalottún juab donor zoriya ehón dabai ocút gorónot becá-becí muckilot. Aró híbaré ekkán but loi Bangladecór uzu fathái diyé dé héçe, ehón Bangladecót uçí faijjé né no fare yían zana nái buli hoi Maunduttú report zanaiyé. Yián óilde Maundur report. Aijjar hóbor óilde dur, ar ar hóbor saito mone hoódde óile Mukkor TV r YouTube channel ore subscribe gorí rakó, Facebook page ore follow gorí rakó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.